Karena ko may muran match. O sang kapeng chorus o lingan chorus and purwong ko mukalep. Pag ko mukalep, mawareng hanala kapeng. Sam sa bilparticho pag inumaran Jesus saliti tatawagin maswata wasat. Sang kan mabang karampa. May masan. Tatawagin kamaran Jesus o inapuiti o ireti. Kalwa kicho maka nga malaman kits. Sa pagkicho may mag o kalangan po nach more. Namaran Jesus Christ. Check oras ko sa iya. Amen. Nasong yang ye metawela mie e wanso mako ngay takomiyo ngay cha mimio kay banyang sompirio kulang lalni eusap o kachayil maban port chay uyamomot o mabagan lukwar na radio bagan ni wanimo bagan lukwarita ta naman amen bagan ko to yang pwede kita na anso miya kapal laut mimi po ang sabo archayla nana escape sang wasaw pwede kapal laut yun po ang sabo archayla bang wala lelmori lukwar roll call bang kanuyawi John bang kinalutal Mary ba nalutal Yohanes James alutala Aray yang sompiro pirta Ayrail masoche at aray lukwarta taminan puko nan puken registrio so yang sompiro ay oralap amini peitak ito man inching tiar nan puken komor Mia pukyo magchay bang watak nan masanen coach sang nan katetem kap kola nan mereng rain tap mia pungkay papak pasang puk o miaw ray kinta puk and komor magmay bang watak mau ngay inta ibansong makilang apewat puk watch pukan kamor. Chay saulangkan. Caykin weweki. Pukan kamor watch. Etan aramaskan mamimilala. Irail ma young rice. Kachkat nandang. Amen? Ari orala po. Emasa ni. Etang man. Inching tiyar na pukan kamor. Tama tawa. Amen. Metawa mechiyo. Metawa etoman. Lang coach lukwari eten emenemen chay. Chaylanana kasawi pina chay mo. Nan riyakat riyasak wanong. Tama kayong kasampal na chay mo. Miyaman ma Pastor Trudy missionary man nakita na na-post pagyas tanan. Projector kita momen tama kayong kasambal momen clock you on nan warangak itata ekota anda tama kayong kasambal a party pwede kakinda right to talk kakinda matong career Rayman instant right simbanay chuk money pinisanay Tupsukan, the dog. It's just what? Tama kayong priority. Tama kayong kasampal. Ariya kita lahat nan warangatan na. Coach. Kauno. Amen? Magkayong kasampal na riya kit riya sa kuno. Check and wrong. At siya priority.
Totokin palingan. Palingan ni Chailan, uyak kakailay. Nang riyakit riisak limaw, and nakir. Riyakit riisak limaw, mga nautaut ki. Parliament, challenge loud. Songan kapal loud, chay sopay. Nan riyakit riisak wanawa, January. Tamak Chailan na chap kita. Chailan na chap kita, kauno, amen? Kapakap, watak puksarawi, pachang sarawi, yang kalok, yang uyapkon, sarawi kan. Imak chayro ng testimony kan. Ang sa magawiya, mamala ka, marmarain la ka, lalalokong la, kakasampal kita, kakaseta tama, kayong kasampal nan maur. Maurin palingan, makayong kasampal. Pwagi, eta, asojok. Amen? Magakamela lang tayo, amen? Nan kautiya sa lulimawan ta, makintatawr siya, lawo paweti meswat chorus, raban kapach kita sa ang lugaw pochapach tuwa siya match. O iso siya pan irisisang mararail kan, nan pukan, memor kan. Iban katetetan ni pokon sansal, mon silangan sa may, o sapol mention lang kan, may yay, isay, irail. Ngay, amen. Israel, isay Israel. Amen. The Israel, we are nay. Amen. May pantatawr siya, lao paweti. Main ko, nan maurwatch, akasampal siya lang tatawr siya. Amen. Siya lang tatawr siya. Kumain makuotog siya, kapangakot. Kacay saulang ka na, siya we are tatawr. Pwede miya, kachung pen tatawr. O damenta, in Christ masani. Isocha pan, irisisang mararail kan, nan pukan mamamaur. Lang miya reward. Niyan sa magchay pan, tatawr, at chay pongi coach, lawlal ni Pech, and Mela. Pech yo, wasayo magchay ta. Oh, ibang kumaldier. Itatawr, lal ni lasinay esngak. Tanata, may pantatawr chalal o pawedi. Och masani, iso japan irisisang mararay kan nan bukan mamamor kan. Main ko, nakasampal, chala nananat tatawr sa coach. Chala nananat pilta, wing chakalaprom, maur ke maur sarawi. Ira chocha may kisa nan kautiyal. Kautiyal ang umuan pukyo ma termakin masak sa loki. Pergi pwede kita. Ako saya. Tama kukuto mo. Tama kukuto. Check lang lang. Kautiyal riyay sa kisu. Socha may akot samin pampetalong lala. Ta memen makin uya may akot sauch. Ta makin uya likam pam petulong lalo ako saya nan paradise nan yatan nan lang baglang socha megot samin kautia riya sa kayo riya sa kisu socha megot samin pam petulong lalo tas memen me uya megot sauch ta makin uya likam pam petulong lalo Israel siya memarail inceng nan sapol men simpolo bukan mememorkan Israel mebam petulong nan kanimwaj. Main ko magchay bang watak nani reg paling riyaw kayo akos ko saya achay maur anana maur ke maur sarawi. Amen. Maur sarawi, akasampal ong kamoy o ngay, chanwiya, child sulang. Socha mekot saman pampatulong lola, ta memen makunwiya mekot south, ta kunwiya likam pampatulong lola. Ikupuran coach, a child maur and san sarawi. Nothing impure will ever enter it, nor anyone who does what is shameful or deceitful, but only those whose names are written in the Lamb's
book of life. Kayo, muna sa ibang kulang karyaw, sa lananam maur ke maur sarawin. Amen. Nan, kautial, priya kriyaw, isak payo lele isak libaw, sa ibang watak. Met pay, irail kan me kamakalegatar, ar liko ray kan, pare en an kepungan yang chungale wanchu kan kamor, o tulong na tawan kanimo, na rong isak libaw. Ar ye irail kan, irail pukat me ban mimi chaliki, machiak summons, suwat kan, mewunani kan, mekamaras, metenpongi ketegunan ikan, o koras memau ke kosai o yata likam. Kagla, irej, Israel kan me kapayata met, soje yang sozo ke win coach. Israel maan ki, tata, maur ke maur makalagal, aray likaw makalagal tar. O yang patalong nanawan kanimo. Amen. Ay zaman patak ni Christ wiyada pon nana Olive kaya ngay tanapiyado tu matulumawalu matulumawalu met pay menan kapet makalakalkan paraban utiyal coach eh met pay menan kapet makalakalkan paraban utiyal coach blessed are the pure in art for they shall see God. Israel man kimong yung makalakal bang utial kauno. Ain ko. Kaya ramas lang mas nagigap coach kung lang mas lalo. Amen? Sampal kaya na at kaya more. Kaya lente kolokol deep na kaya more. Kaya lente kaya deep na kaya more. At kaya lang wekeng coach. Kaya suicar kan. Kabungin na amen. Ano naman kaya wasaj kasi nandamit may kaya sa muhay. Ano naman kaya anak Jesus. Amen? Kailangan ko niya sa luwag. At magayong ko sa malchanan, ala luwag ko sa kiyang kao no, pag mangkit pa chay ka, chiman? And so sa chay, pag chaylan ka, kirta. Naglanda, met pay me kapet mo kalakalkan, paraban udyan coach. This are pure in heart, for they shall see. Nagpasapat, para no, and no, makalakan. Kaya bang kiyang kao no? Huwag lang, kariyaw, andito chay watak na. O sa may ako sa amin, pampatalong lala. Namin nami ako sa tao, sa matulungan na pampatalong lala. Irail me, mararail kan insurance, supplement simpulo, buk, supplement simpulo, buk, bukan, memorgan, irail me ban patalong nan kanin buat. May pangwat ko, say what ko, supplement simpulo. Kasalayang kichay, is makulungol, bukan kamorwatch. Simpulo. Mas simpulo. Ebang watak. Abang kasalayang style. Ang John yung reset wow. John yan sumetlang Christ. Boto. Yung reset wow. Nantan rano. So na kailangan ta Jesus. E kat kotong re. Ak kacuanong. Ilang. Yan simpulan kocho. Isang timan sampa koros. Amen. Yan simpulan.
Son, simple makolokol pukon ko maurwat na magtewatak ng kautiyal. Rice, masamitan at lang. Inisip ko rin ko, o kwoto, di makinikatpisang tipan. Ramas. Simple yung Jesus Christ. Amen? Di makolokol pukon ko maurwat. Pukon ko maurwat, kapag oh Lord, and then, yechi, hato. Melaw ibagi. Melaw sawa sa buwan kak. Ito yachan nila. Amen? Ay matawa mo. Ito man, inching tiyer, nantukan ko mo. Dito, human. Ukwatch. Malintang mind. Esuchumimi Assemblies of God. Hello. Ukwatch. Esuchumimi nanumotso. Ukwatch. Esuchumimi rey. Ukwatch. Esuchumimi rey na ramas. Amen? Ukwatch. Mimi rey simbolo e Jesus Christ. Amen? Sabi nga, Ukwatch. Bukan ka Norwatch. Nagmagi at naman ang insing yang ng Ukwatch. Anano ko ka rin, Jesus. Magkakamela na yung diamond. Kaya lang. Kayo, try na uyat deep. So siyang miminan kanimo. Ay mimas liki. Amen? Try na susunod ko mo sa rawi. Try ka sa layang child. Matataw lalini mo. Pwede. Amen. Riyaw, lang. Rice, uya, simpulo, o simpulo, ino kolokol, Macchild, Mauti, at the child, and Minan, main registrio. Registrio, they book, kolokol, and then Aramas chorus, auto guitar, price. They registrio, Macchild, Anana at the child, and Kakuchidian. Amen. Kaya watak ng kautiyan, isa kayo lalay sa Ela sojik ay me ataray so yang inchung tinan bukan kamo. Ay matopo rin. Chayta rongacha o may tangan taas na sa mga chay. Ela sojik ong ray me ataray so yang inchung tiyang nan bukan kamo. Ela sojik audial risa kisa kalmaw na kisa kalmaw. Iya lang tala palang mo ano. O ima kaskato. Ambaw na lang sa kasang usula iya mo silang audial risa isa kayo lel isa kayo masani. Ya pilkilangan ta may malarakan malapalabo machukukan. Wana rumon mo la bukan apa bakpasang o bilew puk bakpasang. May wrong mo man? Malapalabo machukukan wana rumon mo la bukan apa bakpasang. Bilew puk bakpasang. Iyay bukan mamawurkan. Puk chocho, niya puk me Brenda ma'am. Euk. Tamat kicay wiya, tamat kicay enchung tiyan na neupugo. Acay wiya kan koros ya inchinching tinan puk. Euran chay bang kating kita tamak chay patagtipon samba, amen? Tamak chay patagpon samba, what? Utang chay mga tulong euran. Arita na, apileo puk papakpasang, yayi pukan mamamaukan. Bukan mamamaukan, iminta. Ya puk, yung puk, o listen at an Israel kan
and qualifying and pula tamimuran kau. Namalala ka na rin pakating kita, yakan may inchong nan pugo, tuwa na ruyakan. Namalakan, ran, katiklaw, which ay ban so pai. Atawar kapeta memelarakan, menawasan memelarakan, kapeta memelarakan. Kolokol, Ira kolokol sa pakating kita tuwa na ruyakan. Isak tayo. Mela wasan melara kana piskandila na len sinyeyo ari. Len sinyeyo wat kriyawan mela. Len sinyeyo wat kriyawan mela. Kriyawan mela melan paluwag. Kriyawan mela melan palingan. Melan palingan asucho. Landar len sinyeyo wat kriyawan mela. O isip lamang may mga silent focus tayo. Silent alam mo. Audial creation isip lamang. Men maray sote inching nan bukan mememorkan pilihan kantilang nan men sinyo. Full stop. Metaw mo. Child, kapag po kita, silent pungikot. Amen? Silent papakot. Silent itawan ka. Salomon ko sa tanan. Ipengak kurang lapi mo man nauran na ramas namin lang. Tanay ikarapan na ramas na ibuti po yan pungikot. Setan na bang kutok, karong tiyabasang child, songan tinangkan, songan drupkan, ya purpose, ya karapan na sa ibuti po sa Kailan ka? Ilangan lang, creator of the soul of the coach. Amen? Yahweh, Yeshua. Oh, make sure. Amen, ki child was such. At a child, inching tiyan na bukan kamor. Memen memara so inching na bukan mememorkan. Apil yang piskantila na len siniyo. Imulan judgment match. Paul bilang kata itu tuan pukwat. Paul yang kamelele. Pilipai payo lelsidu bang watak na bijibij. Erri ko. Yawan ay kin kasampal kin kumail. O yawan ay kin late kin kumail. Kumailan kumail makin kaparanaya ta melen. O ikin sway kin kumail melen. Match riyay kompakapay ko. Yay tuan amail more o epan chang ren kau no. Riyaw. Menlaw ipagirama. Yotiyaw sintiki. Kumaan minimin pa na nan pungama. Tuwa cha priya na ren kau no. O pil komoy. Yang ay lalapot. Iyanana komoyan sa wasali riya manach. Wagi arayang tatok laut ki ara long kisali rongamaw. O pilyangag Clement, o pilyangay chonta taong kan koros. Me mararay miminan supplement quote puk. Me mararay kan me anki maur melel mimilale. Me mararay miminan supplement quote puk. Me mararay kan me anke maur melel imilala. Paul enchung lang men Philippi kan. O kongonge Israel. O ko saya me Israel at Israel yang enchung tiar nan pukan ko maur. Quote yang katete tame pukan ko maur watch mention pukan ko maur watch. Ryan mentioned, Moses ko saya bukan ke Norwich. Amen. Paul yang katete, yang confirm, may Ryan man lalapot siya yung coach.
At aray panyang inchung tiyan na bukan kamaur. Peren laut. Peren laut. Makoneng. Kecailan peren kita melel. Luke, Isaac isuler, Isaac. Ya peren laut to. John patak. Chay pangwatak tuan. John patak isiakan riyam. Okay. John patak isiakan riyameno. Apura to. Peren kuwalap. Rapat wanong Jesus. Maingach kaun. Ngayon suwatakan pilikin. Pegyang kij. Ni achkin. Kausurael sang rena ramas. Ni Rosen and Maromay. Jesus kasi sabang rail masa ni. Iklanger, setan, puputi nan lang tuwa chaliyal. Isak tuwaw. Kumain na nasa po, ikiyang kumain manaman, pag kumain ng kaksok po snake kan, o po scorpion kan, o paweti imunchichiyo. O socha megot pan kawe kumain na. Nariyasak. Kumain ter peranki, and ngayon sa ka narpeg yung kumain. May mention what Luke, Isaac, irachik Isaac. Up, kumailan peran kita tamail, and chuntier nan lang, amen. Check lang, manamanin coach kan. Coach, uyata ka, check lang, melel. Coach ka pa wala chay sumaw. Manaman ka purya mo ikan. Up yet. Sabol me ko, ray kailangan sa ngayon sa uchkan, ray kaus, ngayon sa ray itawen, ray pekyang, ray maula, ray perengkita, ray kailangan, ray puriyang may kila. At amag Jesus masa niyang ray. May kita perengkita, ngayon sa uchkan, ray pekyang mail. Apta, mail and perengkita. At amail inching tier nan lang. Magapungkin dahil me. Magaparanki, lapo-lapo yung Jesus. At man inching ti register nan registryo. Magchay siya kilang. Oh, yawan. Yang kacay kapar-par laut. Kacay kan me. So by 2025, achay apat is riya chay kalat ni chay sari ta chay boat aray ko kusang mamyew songon peranoy sa namaw magchay ta kaparapor chay man kilang ray leurano kamelele ray mo ita ray sa ray mo rayman i kaparapor mo i chay so lang kan chay sang chay mayo ilap chay pag ray lap miyak kapar yu mimiren kachay sulang kan. Amen? Blessed hope. Ay mimiren chay. Mele chay pampacho kila. Mele ulipa insiswat kila po. Chay anla mimiyang ray. Mamiyaw megot me kaparensang chay posono kamele me aray mo kaunaptar o euran chay panchuang ray. Magaparan kimach lapo-lapo yung Jesus. Amen. Ari, main ko. Iparan laut makoneng emen child and kak anki. At a child and kak inching tiyang nan pukan komor. Amen. Amen bil karinyang Moses ari Exodus lisak riyaw irajik lisak kayo lel lisak silu. Ang watak Moses purtalang rangkaw na upachuanong maing. Pokoknya na ramas pachu yatar tip lapalapeo. Poranyang uyatar pin arail coach emen sang call. Eri komuk en kachin makikiyang rail. Makom so Japan kupur mak akom kachin irisisang mariach nan bukan me buk makom kachin inchingiyat yer. May metawamet. Menisrael ka rayada tip. When Moses apok pag-menisrael ka na lamang, makasumang yung rail,
Melau risang ati nan pug. Kaunap masa niyang Moses. Wrong was that. Each may ban irisang nan pug. Makin uyata tip ong ya. Uya tip ong ya. Esyok kapupon ko Moses. Apta na ime sapang nan Exodus silisak riyaw silisak silu. Each may ban irisang nan pug. Nainis pug watch. Makin uyata tip ong ya. Main ko yaraman chay matong yang tip. Tip abang kasalungan ak chay. Tip pan way kitiyang chay nan porso kapiyo. Rom silu riyasak silu. Aramas koros uyata tip o irain koros to sanger sapulman kot lengan mekin kachkiyang aramas. Rom limawi sa kriyaw. Tip chaptong samba sangren aramas chairman apchialang mela. Eri mela lelong aramas koros. Aramas koros tipatar. Tipanatam arayang kecil aramas iputi nan tip. Nan tip yay mela. Absapol man kot kisakis sapan yay maurso chuk friend Christ Jesus achay kaun. Amen? Chay wiyata tip. Mela makoneng chay lelala. Abu kab nga ko chiba Christ kachkita po ang kiyang chay kaporapor. Korasinda kaporapor. Ang kiyang kachkiyang chay kisakisew. Ap kisakisin coach. Saban yay maurso to friend Christ Jesus. Yay kisakisew ko yay Jesus Christ. Ariyang nag. John sulu. Sisa ap kachin sa pamasa ni. Intayong demelel. Memel mesojo ipsabal. Sujuban kak lang wain coach. Ang one basic. Ap chay lanana purlamet. Ipsabal. Chay suka kamur kila chay huya maukan. Pagkalangan ng coach. Ebisus riyaw. Walulel tuwaw. Pagkalangan ng coach. Makamur ka chay lan. Niposon. Kaitan megot mesang remail. Tuwa siya may uyakan. Papain, sapol may kupurkalangan ng kumain. Kareta suja makaksuway kimekot. Amen? At siya'y uyapaw suja ka kamurlak chay. Apa chay poson Christ, tama uyata ni lopo. Makyang chay, maurso chuk. Amen? Wiwiya isa ko na silisak kayo. Masa ni. Ari, Karela likyo o itakrera. Main ko, tamay ba ang uya, puyan kak maurla. Peitak yo match. Ay pansabong Paulo Silas Pet niya sa mara. Miminani mo siyang. Chonlangan coach ko to, lapatay rarap. Patila. Sola chain rera. O mesilepe ko to re. O niya sumek lang rapin pitch lang. So cuma lapatay rapid. So lang coach pa. Abis salota masapoy kata. Ari imay tagrang Paulo Silas tala. Main ko. Hamay ipanuya po yan kamaurla. Slisa kayo. Irap sapang. Poson kaon Jesus. Akawa o ompenini correspond maurla. Amen? Ang poson kaun Jesus, como mamimiwasat, yung may katamir, asun na ipatak. Anana ka ba kapatid? James Epepet. Wasan kaun Jesus. Ako o ang panini taan maurla. Tapos nga ko, siya. Niyan siya magkakamaurla. Asya ka nung yaura, siya. Kakamaurla. Kukula rin ang panini. Oh, panini yun. Aleta ka uno. Apo?
Marain niyo ko itong rempenina. Oh, one, ang laba, patitiya, pedinaya, pilyanga, kamurla. And the person, count Jesus, a koe o penini chorus, pan maurla. Amen. Ariyan mo na at a child, abangkak inching tiyan ang pugan kamaur. Chailanana person Christ. Amen. Chailanana kotoren Christ. Chailanana kamelele tatak me uyata ni lopo. Imula na ipatak na. Amen. Praise God. Ari, main ko. The child, pamiwasat. Sabi nga coach, tamak child, quality. Child da uyagi, megoch, chikchikyo, ta megoch, malyo. Amen? Uya megoch, kanini o kasambal. Child kak, eseta, Christ, lingano, mimil na na chay maur. Ngayon sa rawian coach, mimira child. Amen? Bilan ko maur, watch mimira child. Praise and worship kay Tata Match. Amen. Mia cool me relatang patakwach. Iman bag child ang kasinan tao, check am sagla child mat. Kami wasach o kanana sa wasun kapakap. Nan parwat chap kita coach. Nan parwat chay chap kita rabagu coach. Amanaman ka child magoda wasach. Chailanana kauno. Chailanana asawas. Apmelel magayong kasampal. Pitak rem. Atayach injing diyan nan bukan kamaur. Pamasaik. Ang sawach, ang sumaw. Kan koto register ataman. Yang mo na bang register? Koto ren Jesus. Upek manggit bapan. To follow Jesus, I am desired to follow Jesus. Child wang kiyan sa I watch. have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Ia planeta, itawan Jesus. Ia planeta, itawan Jesus. Ia planeta, itawan Jesus. There's so beside, there's so beside. Asobeyangye ibanidawen. Asobeyangye ibanidawen. Asobeyangye ibanidawen. There's so beside. Samba memori, lopu menimo. Samba memori, lopu menimo. Samba memori, lopu menimo. Wasat Richitama Mia Wana Susilipin Kakay Tata Wasat. Samba Memori. Samba memori, lopu menimo. Samba memori, lopu menimo. Samba memori, lopu menimo.
Chai member of Chai Matawas Lobo Mimo Jenny, Chapel Mori. Samba memori, lobo memimo. Samba memori, lobo memimo. Christ, Samba Nawiyat Pasat Bang, memori, na China na Koros. lobo memimo. Del sobesan. Samba memori, lobo memimo. Samba memori, lobo memimo. Nan pagkaliyakan, Samba memori, lobo memimo. Del sobesan. Samba memori, Sindihan lobo memimo. Samba memori, lobo memimo. Samba memori, lobo memimo. Del sobesan. Del sobesan. Samba memori, lobo memimo. Samba memori, lobo memimo. Samba memori, lobo memimo. Del sobesan. Del sobesan. Yahweh Jesus, Yahweh Jesus, Yahweh Jesus, there's no Oy, may yang yan. Masobeyange, ibani dawe. Masobeyange, ibani dawe. Masobeyange, ibani dawe. Masobe yang yan. Masobeyange, ibani dawe. Masobeyange, ibani dawe. Masobeyange, ibani dawe. There's no basin. There's no basin. Masobeyange, ibani dawe. Masobeyange, ibani dawe. Masobeyange, ibani dawe. There's no basin. There's no basin. Until it I reign with him on high. When my Jesus rose from the grave, I qualify. Sin has no power over me. From God
am a heir to the King. I'm seated with Christ. I reign with Him on high. When my Jesus rose from the grave, I qualify. Sin has no power over me. From darkness I've been set free. I declare, I decree. Say last year college. Hallelujah. Worship and go to I am a heir to the King. I speak forth healing. I reign over shame. Over death and the grave. I am descending. Every beast must obey. I am a king and this is my domain. I'm seated with Christ. I reign with Him on high. When my Jesus rose from the grave, I qualify. Sin has no power over me. From darkness I've been set free. I declare, I decree. I am a heir to the King. I'm seated with Christ. We are seated at your throne. I reign with Him on high. When my Jesus rose from the grave, I qualify. Sin has no power over me. From darkness I've been set free. I declare, I decree. I am a heir to the King. I'm seated with Christ. Yes, Lord. And I reign with Him on high. When my Jesus rose from the grave, I qualify. Sin has no power over me. From darkness I've been set free. I declare, I decree. I am the heir to the King. Kailangan bigyan mo
your presence. Check out mo itang milichel. Wala siya bakit sa vlog. May His favor be upon you of 1,000 generations, and your family, and their children, and their children, and their children. May His favor go before you, all behind, beside you, all around you, and you. He is with you. He is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, in your weeping and rejoicing. He is for you. He is for you. Amen. My Jesus. Salamat ko, Lord. Ika baka makikich chorus pa yung wasach. Ibigay, Lord, kung ibigay sa kich. Sana na ko mo at barwach. Kung yan ako kich. Ika na masaraw. Masagak na chiyo mo kela in my coach. At touch you, Lord. Kailangan ki, Lord. At chiktiyan na bukan ka mauro. Kung mo makulungan man. Kung mo sa balbali. Ay dahil chakich. Ang nagsarikan, my coach. At palinikan. Oh Lord. So was watch. Sa pagkichay. Kung may mago, kailangan ko na smoke. Auteta nan paharach. Yagat isa ko no. Niyach ko daw kami. O kateta. Masa samuya man di palingin. Sana ano ko mo my coach. Sana ano ko mo my Jesus. Auta kich. Kakailay ni kich may. Masan kang pawede. Oh Lord. Kakaraniya at paure ang ko mo my coach. At limbak. Magakich at soicharkan. At luwachkan. Sana ano ko mo coach. Sana ano ka naman saraw Lord. Sana ano ko mo Lord. Tumoy mako kalangan. At iyang kami naman hitch, my coach. Yats papatila, Lord. Sana na pabolan ko mo, kailan ko mo, rosanin ko mo, my coach. And now that namin naman hitch, nanumat, my coach. Yat pancang-cang ko kumasang, para hitch, my son. Oh Lord, bless us, Lord. And fill us, kawit hitch, my sarawi. Kawit hitch, sa kapakap hitch, umiwasaj, upagi, my coach. Kalangan o iyak teach. Kabayata wata-wata nung munasan, tapatagan nung munasan. Sen kag kanakit o nakitlanan mong yung pasentero yan tipin ko mo. In the name of Jesus. May chorus ko sa iya. Amen. Amen. Amen.
Yamail. Munti. Men bagchay lang ka wala pa bagchay ko. Kaliyo.